Ding, lu mau apaan? Tahu ini gue bingung, gue malam ini nggak ada duit. Gue duit gak ada gocap doang. Ngedepo enak kali, ngedepo ini ya. Bola lagi rame ini, MU lawan Persema ini. Sekarang lu ngedepo. Ntar aja Ding, nungguin si Bedok. Si Bedok siapa sih? Si M Nur, buset lu. Berapa lama sih orang sini lu? Hah? Si M Nur, lu gak kenal. Oh, Bang M Nur. Ya Bang M Nur. Bedok gue gak kenal. Nungguin dia aja udah. Pakong. Oh, main pakong dia. Aja pakong dia mah. Set, si M Nur lama banget lagi ini. Gua udah mimpi-mimpi nih, udah pasti kena ini mah gua. Udah. Aduh. Hah. Udah nutup nih gerbang, tapi lama banget lagi. Gua lupa lagi nih malam, gua rasanya ada nih pakong jam segini nih, udah keluar. Tuh kan bener. Mumpung dapat duit tadi dari customer sepeda, bannya putus. Lumayan nih, langsung lah. Mumpung ada duit gua, siapa tahu ada dapet jeblos kan, lumayan 200.000. Ya elah, lama banget si Bang Nur, Pak. Dulu lah, sabar. Udah mau bayar lah, mau bayar lah. Ntar juga turun ah. Udah mau bayar. Lah, gua mau kasih tahu doang. Iya. Gua mau kasih tahu doang. Udah keluar. Kan, udah di grup ya. Oke. Ini aja dah. Dah. Ya Bang, thank you Bang. Oke. Aduh nyangkut. Bisa kayak ujung gitu tapi dia ya. Wah, iya Let, udah keluar nih Let. Bener. Bener nih, taklukan ular. Pukul saja kepalanya. Oh. Mau kepala gua pukul. Lu. Ada bisi tawon, jangan pegang ekornya. Naga tertawa, bakal keluar tesennya. Yang satu pegang ekornya, yang satu keluar tesennya. Kucing. Gigi lo kucing. Uang ke Arkadia. Cari Rijal Security. Si Bejo sekarang lagi jaga di Al-Azhar, ayo tahu gua. Rijal Pakong. Iya si Rijal Pakong. Bener. Gampang ini mah. Wait. Gua mau kasih tahu doang. Gua kasih tahu doang. Apa? Di grup udah ada. Baca aja, oke? Udah ada? Ih, siap. Beres-beres mau ya? Nunggu udah mimpi-mimpi. Makanya udah. Langsung Ya. guber aja, oke? Beres. Ya, gua cabut. Ya. Wah, iya bener. Wah. Lu ngapain sih tuh bujuk buset? Ayo lo buru ke Pakong lah. Lama banget lu di situ aja lu, ngendok aja lu. Bocah. Ngomong belepetan begitu. Taklukan ular. Pukul saja kepalanya. Hadapi si Tol. Hai Kevin. Makanya lu pukul kepalanya, lu biar apa? Gila. Nah ini pasti Pakong udah keluar kan. Barusan Iya, gua juga dikasih tahu. Sama gue ini. Biasa Bang Nur tadi. Menur. Nah emang iya gue juga dikasih tau dia. Bos Pakong. Kalau lu ngiranya apa lu mah ngiranya? Gua, nah gue baru baca ini. Emang gue mimpi semalam, mimpi gue. Wah, sampai bawa mimpi. Lah emang iya, kata orang-orang begitu kan kalau mimpiin gituan mah. Tuh, Bisa Pasang sih. aja Iya, langsung. Gua mau piling aja, Pin, gua mah. Lu udah emang nih ular pukul kepalanya nih. Lah iya, Terus ada pintawon. Ya kan? iya ada pintawon. Naga ketawa. Mana bisa naga ketawa? Lah kan ini pertanyaan. Oh, pertanyaannya gimana ya? Pertanyaan mah bisa aja. Ah, tapi gua mah pilih gua ini sih gua mah. 2006 kalau gua mah. Yang satu pegang ekornya. Lu berapa? Lu berapa? Dulu itu apa Jakarta? Yang satu pegang ekornya. Heeh. Yang satu keluar tesennya. Lah iya, Pan. Oh, kalau gua mah mau bener sih gua mah kayaknya. Kelamaan gua. Lu berapa? Lu berapa? Lu berapa? Gua 2006 kalau gua mah. Kaler sama kupu-kupu kali gua pasang ah. 0261 war. Ayo. Rijal Security lah. Lah, si Rijal. Iya, si Bejol itu. Nah, tadi gua udah cari kagak ada aja di Al-Azhar, katanya dia ada. Tapi ini gambar-gambarnya sih Udah bagian ah, udah pasang aja ada langsung. kupu-kupu sama si laler ini. Udah bagian ah. Pasang aja yuk langsung. Main. Lu, yaudah ayo. Laler. Bang. Woi, mari kita sana, Iya, Bang, iya. Biar bener apa bener ada motor situ tuh belakang mobil, belakang mobil. Bawel, Bang. Bang. Kita mau masang ini, Pak Kong. Mau berapa? Ya, nomor 20 sama 06. Kau ucapkan cinta, ku tak mau mendengar. Berapa duit? Ayah ini 20.000 aja lah. Akan adanya cinta, Di sepi banget ini kita. Masang pakong aja. cinta bagiku. 20.000 ya? Iya. 2006. Ini enakin ngomong makanya. Ya, udah, mari Be. Iya, apa orang masuk itu ya, Bang? Woi. Masuk, Bang. Buset lu. Tadi ngomong belepotan lu mau kesini. Udah lagi gua ajakin kagak Bang, mau. masang dong. Udah. Tuh, itu. Bang, Masang berapa itu lu? masuk, Bang, Bang. Bang, masuk berapa? 20 mau 06. Lu elah, ya sama. Berapa duit? Mimpi Gua pakai duit dulu, Pin. Berapa duit? Pakai duit dulu. 20 Bang. Lu masang berapa, Len? Ya, 2.000 aja, Bos. Gede Gede ah. Kenapa ya? Gocek kali gua dah. Berapa duit? Gocek gua. Masuk berapa? Tadi gua talangin ya sama Kevin. Ah, 20 sama 6. Diem dulu. 20 sama 6 gua, Bang. Keluar kali ini bakal besok nih. Enak ini bakal beli. Ayo goceng ya? Iya, goceng aja gua. Ayo, Duit lu mana? Ayo talangin sama Kevin. Lah orang masuk 20 bagaimana sih lu? Lu. Lah mau aja gua mau ngeluarin duit. Udah cheat lagi masang babalun ntar ngamuk aja Oh, lu. Bang. Beralih ntar. Gua ngerokok lu ya duit lu ya. Iya, tahu. Lu nomor berapa? 621 dah. Beda sendiri lu. Yomin. Tolol banget. Keluar. Lu apa kagak mau 620 aja? Ogah lu. Lu sana ntar gua bilangin si M Nur, gua suruh nyampein kalau udah keluar. Ya, Bang. Thank you. Masih ya. Iya, Bang. Ngomong belepotan. Mereka gua bakal gua ntar gua. Kombian, gua pernah kena. Ya, gua amat gua mah. Nah, aja sepeda gua benerin ntar kalau lu rusak. Bang, makasih, Bang. Ya. Ah, udah masuk banyak lah. Lu sini. Eh, Tong. Au. Cek bawa apa ya. Rasa dulu ah. Ah. Enggak ada yang punya rokok apa? Kagak ada ah. Lu orang tua minta rokok sama bocah. Pakai baju apa, Pak? Malu ah. Main Jawa. Apa orang lagi gerah banget lo. Sini apa sini? Apa sih lagi sini itu jauh banget lu, suara apa? Pakai baju. Ada. Bisa Pak Kok jam berapa sih? Nah, jam 1. Lama banget lagi gua tidur baik dulu lah. Jam 1 pokoknya dia. Gua capek banget ini gua. Ini gimana ya? Set. Jam tidur. Nggak koprai. Buset, dia tidur. Nggak. Allah, ada apa sih, Bang? Masa? Mau ngasih tahu gua. Kabar seger. Pak, bangun, Pak. Kabar burung. Bukan, Kabar Popeye langsung burung. bangun. Kalau duit mah. Leh, lu mau ngasih gua ngasih tahu nih gua. Udah keluar. Keluar apa, Bang? Udah, Bang. Aman. Kabar burung. Ah, ya benar. Bener dong. Bohong lo. Mau tahu lu? Ah. Sikirkan lu, sikirkan lu. Bang, apaan? 20. Benar. Tapi bohong. Gambarin lo. Beneran. Asik. Galon. Helm. Tapi dah, keluar berapa keluar? 20. Bambang Pamungkas. Mampus. Bambang Pamungkas. Ali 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 ali. 20. 20. 20. 20 pokoknya. 20. Lumayan. Lumayan. Bang, Oke. lihat ya. Rumah janda. Katanya udah keluar. Gua mau duduk. Apa aja nama lu nama lu? Katanya Popeye, Bang, Popeye. Kevin, Bang. Celet. Andri. Ah, lu 21, 20 dari mana sih lu? Apa Kan jauh. Ngebelain dia apa tadi? Biarin lah. Biarin bego lu masuk ban. Saya bocah kentut lagi. Botak bego banget. Dibelain 20 ya? Tadi gua belain udah. Kayak gua makanya mimpi. Kayak hoki. Tolol. Namanya orang belum hoki. Tadi gua kasih 20, tadi gua kasih. Lu tunggu sini ya, gua mau ambil duitnya dulu. Udah, Bang. Ambil duitnya lo enggak. Nah iya, bener. Mau lah duit lah. Ayo, ke situ. Tapi kita mah dapat kombean ini. Buru janda gua udah nungguin. Kalah juga. Buru bujuk buset. Bocah salah banget ya. Gua kerjaan aja kali biar cepat bubar ya. Gua gerbek aja biar mampus bocah. Rokok bandar. Ah udah isep aja tuh gua juga isep. Jadi bodo amat ah dulu. Ini bandar kemana ya? Nggak tahu gua, intinya gua dapet dah. Tinggalin nih rokoknya. Ya, yang penting mah kombean jangan lupa. Lama ini si bandar ya. Oh, lama banget. Bakal apa dia kalau dia? Biar mampus gua kerjain lo. Handphone, diam dompet. Hah. Helm. Diam. Gue bego-begoin lo.